Munuda yn troi yn oria, a'r oria yn troi'n flynyddoedd. Mae'n ganrif union ers I gloc gwalchmai gael ei godi, a heddiw roedd y gymuned yn cofio. Mae o'n golygu lot I mi, achos yn digwydd bod mae gen I wythyr ar y cloc hefyd lle wedi nodi yn anno. Ond mae'r diolch mwyaf sy'n rhaid I mi ddeud I Ysgol y Ffrydd am eu cyfraniad nhw. Mae wedi bod yn rhagorol. Cafodd y cloc ei godi I gofio am bobl y pentra nath ymladd yn y rhyfeloedd byd. A chyfle I gadw bob matha o drysora dan glo, mwyn I drigolion sydd yma ymhen cam mlynedd gael edrych yn ôl ar yr union foment yma. Da ni wedi rhoi capsiwl amser wrth y cloc. Mae efo pethau ynddo fo fel llythyr a beiro, map Ynys Môn. Heddiw, da ni wedi bod yn canu can y cloc, achos mae'r cloc wedi troi'n cant. Wnawn ni'n gofyn i'r plant, ydych chi wedi rhoi, a be oedd yn syni fi, da ni wedi rhoi beiro, meddyn nhw. Ella fydden nhw'n gwybod sut I sgwennu mhen cam mlynedd efo beiro neu bensal. Mae'r capsiwl wedi cael ei osod y tu mewn i'r cloc ac yn llawn trysora gan bobl yma ym Mhentra Gwalchmai ac yn barod I gael ei agor gan bwy bynnag fydd yma ymhen cam mlynedd arall. Y cloc sydd wedi tician am gam mlynedd, a'r pentra yn edrych ymlaen yn barod at y ganrif nesa. Yn wreiddiol o Landysul yma, Steffan Lloyd yn falch iawn o allu cynrychioli Cymru. Dyma fydd yr eildroedd o gystadlu yng Gemau'r Gymanwlad ar ôl dod o fewn trwch blewyn a tawlio efydd fel peilot I Alex Pope yn Birmingham. Mae fe'n special. Dwi'n balch iawn o bod yn Cymro a mae fe'n special I gwisgo kit coch. Ni yn cystadlu am Prydain Fawr a mae hwnna yn special iawn. Ond dim ond unwaith pob 4 blwyddyn ni'n gallu wneud hwn, so dwi'n edrych ymlaen I fe. Fy plan yw jyst mynd rhoi 100% mewn I pob ras a gweld beth dwi'n gallu wneud. Mae fe yn rhywbeth newydd I fi. Mae bach o profiad mynd I cystadlaethau fawr gyda fi, ond dim ar fy hunan. So, jyst mynd na, gweld beth dwi'n gallu wneud a jyst bod yn falch o fy perfformiad. Ac o ran tîm seiclo, tîm Cymru, mae tîm cryf iawn dych chi, nifer o enwau mawr. Pobl fel Emma, Finucan, Anna Morris, Will Perrett, maen nhw'n really dda. So dwi'n meddwl bod y tîm yn mynd I fod yn llwyddiannus iawn a dwi'n gobeithio clywed hen gwlad fy nhadau yn canu mas yn y velodrome. Ni yn y velodrome 3 waith o'r wythnos a wedyn ni yn y gym hefyd yn gweithio ar fel cryfder. So mae lot o amser yn mynd mewn I hwn. A pethau fel beth ti'n bwyta a cysgu a pethau fel na. So mae fe yn full-time job, ond dwi'n caru. Mae'r cariad a'r ymroddiad hwnnw wedi talu ffordd yn y gorffennol, gan obeithio adael llwyddiant pellach i'w ran yng Nghrys Coch Cymru.